Tá a róhan fábanna ag Eimear bocht. Tágann sí rás go Rún chun cúnó thuirt go Jason hééis an timpiste ach go tobann bhain sí amach go bhfuil strán séir nua sa chlán ag an am céine tá ban nua ag a athair agus just ceapann sí go bhfuil chula gona óbhrú amach agus margheallar sin thosainn sí ag úsáid an tól mar sort emotional crutch. Is duine an glic é ón ach ag an am céine is fear charmer é. Fecinn Eimear go bhfuil ón ag tuairt chun do Jason a chuid physio agus an sin dhiúiríonn sé a chuid ord Eimear agus an faoi ól atá aici. So dá bhrí sin fásan an cadramh atá atrú. Eimear? Mar sé an óiris? Ní bhain sé leat. Brannig, ceapann tú gur asal ceart mé tuigim. Ach tá imní orm fáil tú. Ná déanaí seo le dul. Tá bhád níos mó cabhair sa deach seo nó anatsa. Na simí leat. Tús an scéil ní rá sé solar go mbeadh ón agus Eimear le chéile ach is imreoir ceart é agus bhí Eimear an tóga leis, so yeah, tharlaíonn rudí seo. Nearna tú dearmad rud hins? Rinne. Híl me go bhairt tú go mbeadh sé casta. Ja. Beidir gur bine talhaim. No, ní cheapam go mbeadh sim aici an do mbeadh is aici cead a bhí siúil ón. Is duine fear ílis í Eimear agus ní chuirc sí suas leis an scéimeáil sin go deo ach tá chula gona taobh ón, so tugann sí seansá. Tá scéil an mór sa pipeline le Eimear ach ní féidir le mór an rá, so cai si bheith breanúil ar an chlór le feiceisih.